Al-Fatihah ila ruhi Sayyidina Rasulullah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam summa ila ruhi Sayyidina Hasan al-Basri al-Jinnat al-Baghdadi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Syekh Muhammad bin Abdul Karim Saman Madani wa Syekh Muhammad Kiai Haji Muhammad Arabi ya Kiai Haji Muhammad Jaddina Syekh Muhammad Al-Asad Al-Banjari wa ila ruhi Jaddina Syekh Al-Asad Al-Syekh Al-Jibal Anwar bin Jismil Al-Banjari Syekh Haji Nasari Arifkan Pemulai Kiai Sarwani Abdan Bagi Jaddina Syekh Muhammad Andalin Syekh Abdullah Syekhana Murabbi Al-Wahina Abu Muhammad Amin wa Khafi Badalain ولجميع أولياء والعلماء والشهداء والصالحين والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halaman 8 nang berkitab ya jantai banyak ihunya pasta dimiti dikit tapi nyaring nang halaman 8 ini ringkasan aja yang sebenarnya daripada subarataan yang telah Abah sampaikan semalam. Jadi sudah tuhuk sudah disampaikan linik ricih lilip nah itu amunnya kada paham juga kada salah penyiar. Yang berkitab jagalah ini Melayu aja di bawah ini Jasidin tersebut ada 6 sifat yang ada ta'alluqnya dan tersebut pula terbahagi 20 sifat dengan 4 bahagian. Berhiring dulu. Nah, membacanya kayak itu. Arti ta'alluq yaitu tuntut sifat. Nah, coba perhatikanlah. Arti ta'alluq tuh. Ini menyimpulkan kisah nang semalam aja, mulai wujud, kidam sampai mutakallimun. Sebenarnya kalau dibaca gini paham sudah. Cuma bagus saja pang dibuliki. Hanya kita membahas masalah sifat harus kinalah menyesampat kira-kira kada sampat toh. Arti ta'alluq itu apa garang? Arti ta'alluq ya perhatikanlah, arti ta'alluq itu yaitu ini bahasa orang bahari nah, yaitu tuntut sifat bahasa orang bahari. Nah orang bahari tahune umur orang ini kita tahu akan pekerjaan yang bertambah daripada berdiri sifat kepada zat adanya bahasa orang bahari. Bagiring ini pulang bacanya kita. Nah ini seperti itu. Nang berkitab tahu, nang kada berkitab bingung apa baju berkitab tahu. Adapun misal, nah contoh arti misal. Adapun contoh atau misal ta'alluq seumpama kudrat yakni kuasa, maka menuntutlah ia akan kenyataan yang dikuasakannya. Demikian pula misal lain-lain ta'alluq pada sifat. Nah itu bisa kita hanya gitu ya. Kira paham lah biar itu bang kisahnya habis. Nah, Abah bagaimantan membukainya. Kan semalam sudah ada disinggung-singgung juga sudah. Artinya Allah Ta'ala itu berisian sifat. Sifat Allah tuh banyak benar.
nang wajib kita yakini, nah itu kan ada 20. Jangan dibatasi sifat Tuhan 20. Haram sifat Tuhan tuh banyak nangai. Cuman nang wajib kita yakini dari banyaknya sifat Allah ada 20. Paham? Jangan dipadahkan Tuhan tuh cuman berisi sifat 20. Sifat Tuhan kada, sifat Tuhan tuh banyak. Cuman sekali lagi, cuman nang kita yakini dari sekian banyak sifat Tuhan 20 kita ambil. Ngerti? Nah, ada kudrat, ada iradat, jadi bahasa telah. Nah, si kudrat dengan iradat, nah lihatin nama kitab. Itu ngarannya ta'alluq ta'thir atau ta'alluq, arti ta'alluq tadi hubungan yang memberi bekas. Arti ta'thir itu memberi bekas. Antara kudrat iradat ini adalah sifat Allah. Itu adalah nyanyok pian. Masalahnya memahamakan yang ini ta'alluq ini aja. Padahal ya tadi pang mau kada mau ngaran belajar. Nah lah ta'alluq ta'thir atau ta'alluq memberi bekas kamana ke segala nang mungkin. Siapa nang segala nang mungkin tadi? Yaitu masih wallah. Apa masih wallah tuh? Lain daripada Allah. Jadi dua macam ini bata'alluq berhubungan kepada segala nang mungkin daripada mungkin itu dua, mungkin ma'dum, mungkin maujud. Mungkin ma'dum itu mungkin ada, mungkin kadada. Ma'dum itu kadada artinya kayak kita nih, mungkin ada, mungkin kadada. Jadi kudrat dan iradat Allah itu berhubungan lawan kita. Paham? Kalau wujud Allah itu kada berhubungan lawan siapa-siapa. Contoh kayak ini nah, supaya paham pian nah. Sebenarnya paham tuh nomor 2 yang penting kita ngerti gitu kan. Ngerti ya lo. Paham nomor 2 yang penting ngerti. Ngerti itu harus ada paham sebenarnya. Kayak ini acil. Abah tuh paling suka mencontohkan acil. Awak acil itu kada ada hubungan dengan apa-apa. Ini ngalih nih sedikit harus pian buju-buju mendangari. Awak acil ketika acil berjalan kada ada hubungan dengan apa-apa. Seketika acil ketipik dipadu timbul keluar lontong di atas meja. Nah, nang kita pandir nih lontong itu mungkin ada, mungkin kada ada. Adanya lontong karena adanya kudrat dan iradat acil. Kudrat acil kawa baulah, handak acil handak baulah. Jadi lontong, si lontong tadi berarti lontong ini ada hubungan dengan acil. Mengerti kada? Oh, maka ini kok kayak soal kira-kira mengerti juga. Tahu lagi aku sudah ujuran. Mapian kayak ini soal abah menarikkan gini kada paham juga lagi. Tahu lagi dah abah. Aku ngejar ke depan lo juga nang terlalu jauh ilmu nih. Yang penting aku yakin Allah Ta'ala tuh ada. Kada kawa kayak itu nangai. Kalau kita cuman batasan kita yakin Allah Ta'ala itu bersifat wujud, Allah kada sifat yakin gitu aja, apa beda kita lawan iblis? Iblis yakin, harap yakin pada kita. Kita belajar sifat 20 nih melajari hati kita supaya pertama yakin, nang kedua ba'adab lawan Allah. Ba'adabnya ini nah kita nang kita cari. Amun kada belajar dan mau dapat adab toh. Kalau yakin, contoh kayak ini, pian hendak tulak ke muhara situ, lalu bertamuan lawan Abah Jahra. Di sana ada harimau, yakin deh kita. Ada harimau, anak Abah Jahra kada usah berdusta. Takutan kita. Kayak itu aja yakin deh kita. Yakin kalau ketika ada orang berpandir di majelis di manakah Allah Ta'ala itu wujud, yakin deh kita. Allah Ta'ala itu mustahil kada ada, yakin deh kita.
Kada yakin kita mun Tuhan tuh kada ada kita kada masuk otakku mun Tuhan tuh kada ada, kada mungkin. Dia tolak akal aja kita. Aku yakin Allah Ta'ala tuh ada, cukup tika situ aja, kada selesai bos. Iblis yakin pada pian. Kalau cuman tikas itu aja pahaman kita, iblis harap pada pian. Yang kita kaji adalah nang kaya apa adab kita dengan Allah. Di samping kita mengaji keyakinan, terus kita menjadi seorang hamba yang beradab lawan Allah. Itu ianya. Yakin Tuhan ada, cuma karena kada hakun disuruh, akhirnya kada beradab. Karena kada beradab, akhirnya dimuari Allah, dibenci Allah, dihinakan Allah. Karena dihinakan Allah, ya nang jadi iblis tak. Parah aja nak duduk ya, apakah pinggang sakit? Paham tak? Acil ini paham tak? Itu wujud acil. Kalau bahasa kayak ini Pak Ai, kalau bahasa kayak ini, amang amat berduduk ya, amang amat berduduk. Kita paham kalau sudah kata-kata tah? Paham kada? Karena fi'ilnya itu lazim. Kalau orang belajar sharaf tuh lazim. Cuma mun kayak ini, amang amat memukul. Nah, amang amat memukul berarti itu masih kalau bahasa ilmu nahwu tuh anunya nih, fi'ilnya ma'dum atau mutaaddi bukan mutaaddi. Siapa nang dipukul? Masih bingung kalau kita. Amang amat memukul aja. Contoh kayak ini, Allah wujud, Allah ada. Perlu lagi kita ada kawan siapa? Kada kalau ada ya sudah. Tapi ketika Allah kudrat, Allah kuasa apa? Nan kayak itu kalau kuasa ba'aulah, kuasa menjaga ulahan, kan itu panjang kalau kisahnya. Karena kalau orang belajar saraf tuh apa tuh? PL-nya tuh mutaaddi masih, jadi memerlukan maf'ul bih kan jaka bahasa orang tah. Kada lengkap lagi. Lalu karena kita yakin kodrat iradat ini bata'alluq, dan ta'alluqnya tuh mesti memberi bekas, menghasilkan hasil. Bila Tuhan tuh begawi pasti hasil. Ada kita bila begawi bisa ada bisa kada ada. Itu kita. Misalnya Acil nih, Acil tadi baulah lontong Acil. Padahal Acil ini lihai sudah bola lontong nih. Tapi kenapa hari itu hati sini tuh kada apa yuk? Kada nyaman atau apa kayak itu nah. Lontong itu camuh. Padahal hari-hari si Acil tuh bola lontong. Kenapa maka camuh? Itulah kita. Kudrat kita tuh kada memberi bekas bisa. Dengan kudrat tadi, astagfirullah, nah apa nih ini? Nah, bebuh mahong pulang. Apa bajahran ini bajahran? Ampangau ada aku jepel lagi ampangau ikam. Nah, bau mahongnya tangan ampe. Nyaman. Iya lo. Mun baunya karumnya biasa aja lah. Oh, mah bau mahong bujur. Saya sampai mana tadi? Sampai bau mahong. Nah, jadi kudrat iradat Allah tuh berhubungan lawan kita nih nah. Kita nih nah. Imbah itu pulang ada sifat Tuhan pulang, ngarnya sama. Ngarannya basar itu nang dibahas nang jernya 6 sifat tadi, kudrat iradat sama basar ilmu kalam 6 sama basar dan ilmu itu ta'alluq inkisab ngarannya. Apa inkisab tuh bah ya? Inkisab tuh tungai artinya ta'alluq tuh jelas terbuka kada ada nang kau mendindingnya. Kemana ta'alluqnya? Ta'alluq kepada segala nang maujud, hubungannya tuh tak buka pandangaran Allah, tak buka
tasilak tabilak jar anu nih penglihatan Allah kamana, ilmu Allah pun kayak itu juga kamana ke segala nang maujud. Maujud tuh ada dua tungai, maujud hadis, imbi itu maujud qadim. Maujud hadis tuh ya nang alam semesta nih, maujud nang diadakan oleh Allah. Nang maujud qadim bang, iya zat Allah dan sifatnya. Nah si sama tadi, sama tuh mendengar nih tanpa ada perantara yang membatasinya kepada segala wujud apapun nang diulahnya atau nang belum diulahnya. Melihat, mendengar, tahu. Kayak ini contoh rumah kadep. Rumah tuh pian bisa lah rumah tuh mati lampu. Pernah lo bayangkan dulu rumah nih rumah, kita berada di kamar rahatan membaca Quran, bayangkan dulu. Habis tuh matilah lampu, setelah mati lampu bacaannya Pak kadap. Kira-kira pian melihat tak dengan Quran tadi yang di hadapan pian? Melihat kada? Mbak itu melihat kada anu lawan tilam dinding, melihat kada? Kada melihat kelak? Kadap. Apalagi anu nih kada ada ventilasi lalu anu kamarnya tuh kadap. Nah datanglah anak pian tekit nah halus membawa sintar, cus disintarinya, taranglah kamar pian tadi. Tarangnya kamar itu bukan kesah kamar tetapi kesah sintar. Mengerti kada? Mengerti? Jadi pian melihat, nah melihat awak pian, melihat nang menyintari, itu bukan kesah kamar itu tapi kesah sintar. Jadi si sintar tadi menghubungi kepada si kamar, akhirnya kamar tadi terang bendera kayak itu. Nah jadi amun kawa memakai ini nakai hidup nih orang bahari sebutin aja min huwa ilaihi, dari Allah kepada Allah. Minhu wa ilaihi. Dan apa jadi dengar, dilihat, dirasa. Ketika kita telah melihat apakah buku kah? Lihat buku variannya. Nah, lihat buku. Sebelum buku ini ada, terlebih dahulu di sini ada kudrat iradat ilmu Allah. Nah, lalu adalah buku diulah oleh pabrik atau siapa maulahnya. Nah, sebenarnya nang kita cangang itu kayak ini contoh sederhana aja. Nang kita canggih adalah bukan kisah bukunya, tapi siapa nang elok di dalam buku tersebut. Ini alam semesta luas. Masih wallah nih, alam semesta nih. Ulun kada hendakin yak anum kayak itu pang ulun aja ulun. Tuh pang, yak anum no julun. Kata tilantang nang dihiga. Alam semesta ini luas loh. Nah, luasnya alam semesta bukan mengisahkan hebatnya alam, tingginya pohon bukan mengisahkan kuatnya dahan, kuatnya batang, kuatnya pohon, indahnya pohon, kada. Semuaan itu mengisahkan akan paham kada? Apa buka kah? Kada lagi lo paham ya lo sudah paham ya lo, masa disambat lagi? Terlalu purgar benar aja. Ya Allah. Nah, pian melihat apakah? Melihat kipas angin berputar. Yes. Di situ ada kodrat nang manta'alluki. Berputarlah dia. Di situ ada iradatnya Allah nang manta'alluki, nang menghubungi. Berputarlah inya. Di situ pun ada ilmu Allah nang manta'alluki, lalu berputar inya. Semuaan aktivitas yang digawe oleh si kipas angin itu bukan menceritakan hebatnya kipas angin, kada nakai, tapi mutlak terang benderang di mata orang ma'rifat kepada Allah itu mengisahkan elok dan hebatnya Allah. Nah, aku buka dikit, mengerti lah. Kayak itu tuh yang lainnya sama ai. Ketika ada anak surang mengaji, waladhdallin,
mengisahkan kisah pintarnya anak pian kah? Kada kalau inya tah. Inya harat mengaji, hebatnya mengaji, pandainya baca, bukan mengisahkan dirinya hebat, tapi di dalam situ pandangan pian, Masya Allah, kayak itu nang lain telinga kah, mata kah, betis kah berjalan, pian berjalan, berjalan. Bukan mengisahkan cerita batis pian kuat berjalan. Kam tahulah umurku ini 77 sudah, muka sini kegambut berjalan. Apa masih? Bukan si batis kuat tuh menceritakan batis kau berjalan. Kada tungai. Mungkin bujur bagi pandangan sidin, tapi bagi pandangan orang makrifat kepada Allah nampak eloknya, hebatnya Allah di situ. Nang dipandang orang itu. Ketika datang sintar kepada kamar kadap gulita, si sintar tadi menerangi ke kamar tadi, maka cerita mutlak bukan cerita kamar, tapi cerita sintar. Itu dinding, pian melihat dinding, ada hirangnya, ada bilalang di dinding. Seandainya nih abah matikan semua lampu, pian demi Allah kada melihat lagi tuh. Normal, mata normal. Jangan bepijem wah ada itu lain dukun itu. Kita nambah pandir normal. Nah, berarti secara nyata pian melihat kesah cahaya, bukan kesah dinding, tapi cahaya yang ada di dinding. Sadarilah kawan-kawan bahwa apa yang kita lihat kita tak dinding. Sebenarnya kita melihat hebatnya orang baulah mobil. Ngapa ngarannya? Bakal ini kan bisa bawa mobil. Apa nah harap tuh? Apa? Lain ada lagi harap apa? Harap lagi begitu. Hah? Apa? Ini riri juga sih kong ini. Apa? Lamborghini, Lamborghini. Apa ngarannya aja kada apa? Harapan diisi. Lamborghini jar harap benernya tetap ada suah melihat juga kayak apa barangnya. Harap bener kalau kagum kita melihat. Kenapa tak dinding lawan barangnya pun? Kenapa biasanya karena lalakian dudukan di pinggir jalan bedadai. Kendaraan kan menjadi tukaran kuitan, kendaraan sogon nang gandut bahare. Ya agak aja. Ulun lu bila tulak aja dalam rumah tulah kendaraan sepanjang jalan tuh nang ulun hitungin apa napian? Pian tahulah. Nah oleh hitungin tuh bilanya ada kendaraan metik berapa buah kendaraan nang kada metik? Harap pian 10:1 aku sudah di jalan raya tuh. Pacang hilang jualan kendaraan nang bagi gini ya nak. Makanya ulun promosikan sugun nih. Susugono. Sugun dibuatin ba 4. Sugun dibuatin ba 4. Padahal ini mah rayon masih. Badadai di pinggir jalan tuh. Melihat acil lewat putih acil tuh. Putih bang. Kada putih kalas tuh kada. Putih kalas tuh antara dua bila kada kuntilanak. Orang pernah makan baboy itu. Putih barasih. Pian bisalah melihat gedang pisang. Dikuyak, dibasuh pulang gedang pisang itu tak. Uma kagum aja. Beliuran kawan apa? Ya astagfirullahaladzim ya. Ya kan boleh kan begijip. Yang mengiringi kagum. Kenapa kagum lawan situ pun? Kada yahe ulung kagum lawan nang maulah babi itu. Waikam. Liur titikan asik aja lagi. Bahasa abah tuh begaya. Tapi ada hasil di situ. Apa maksud abah tuh? Pola kita nih, otak kita begamatan kita ubah. Otak kita begamatan kita ubah. Kaininah Allah hendak lawan kita. Kaininah Allah hendak lawan Rasulullah hendak lawan kita. Bisian hati tah.
Jadi nang apa nang hebat tuh nang apa? Kisah apa nang hebat? Kisah kamar kah? Kisah senter kah? Alam semesta ada, kisah siapa nih? Siapa nang dipandang, kisah alam kah? Bejompingan bahkan derano orang paling setengah jamnya 2 jam setengah bejompingan tapi bagana aja. Siapa nang hebat tah? Kisah siapa nang? Aku jer amun betanam benih itu jer insya Allah amun setengah harian tuh paling sekali berdiri, sisanya bang berebah, sisanya betanam maksudnya kan, betanam kada sakit aja pinggang kada ikam. Ayo kisah siapa nang harap tah? Kisah acil kah nang kuat betanam? Nang ajar aku bila baguplah lawan biniku tuh jer bilanya kada 2 jam setengah kada ampe apa obat pian kada ada bang obat apa-apa aja paling hendak bener aja bila hendak baguplah tuh jer banyu putih ini selaju diizahakan aja nih banyu putih jer itu percaya kahar 7 kali ditiupakan lawan hidung aja kayak itu aja jer mengisahkan siapa nih tah mengisahkan kuatnya surang baguplah kah atau mengisahkan kuatnya kudrat Allah nang eloknya Allah kada situ. Jadi samuaan ngai bata'alluq kepada itu apa aja dita'alluq itu Tuhan. Nah, ilmunya Bang makin naik. Kada ada hal apapun di dunia ini melainkan di dalam ranah ilmunya Allah sudah. Dita'alluq Tuhan, lalu kita nih kada dakwa lagi. Mendinding mata kita nih dengan selain daripada Allah minhu wa ilai daripadanya dan kepadanya sudah. Nah terakhir kalam itu beda sedangkan kalam ta'alluq dilalah ngarannya artinya ta'alluq nang memberikan paham petunjuk sama berhubungan kepada nang maujud dan kepada nang mustahil. Mustahil Allah Ta'ala itu ada, mustahil Allah Ta'ala itu mustahil Allah Ta'ala itu kadada, mustahil Allah Ta'ala itu kadada, wajib segala yang wajib, segala yang mustahil dan segala yang harus itu hubungannya, hubungan kalam nih. Wajib Allah Ta'ala ada, mustahil Allah Ta'ala kadada, harus Allah Ta'ala ba'aulah. Kalam Allah tuh bahasa suruh memberi paham kepada itu tadi. Quran tuh bang baca. Quran tuh bagian kecil daripada kata-kata Allah. 0,000 berapa kayak itu nah. Allah kata-kata Allah tuh kada kawadi. Ngalih ya. Apa paling halus kon ke apa tuh? Wow, selalu dan selalu berkalam. Kitanya aja lagi nang kada paham. Kitanya kada kau memaham. Kitanya kada kau mampu memaham. Nah jadi gitu aja sebujurnya memahami itu aja. Jadi buah daripada kesahan ini pertama apa nang didengar, apa nang dilihat, apa nang dirasa, samuan itu kisahnya bukan kisah alam semesta tapi kisah nang maula alam titik. Yang kedua paham sudah contohnya ketika kamar kadab disintari oleh sintar siapapun mereka yang menyintari baik ikam sendiri atau anak ikam maka tarangnya kamar tadi bukan cerita kamar tapi cerita sintar artinya nah hebat tuh sintar bukan kamar kamar hebat benyala kamar hebat tarang kada nah tapi nah hebat tuh nang menta'alluq ini nah kalau bukan karena sintar kadab kamar tuh kalau bukan karena Allah kadada kita kayak itu. Jadi karena sadar nih kalau bukan karena kudrat dan iradatnya Allah unda kadada amun tahu pacang kadada lalu ada nih nah kayak apa nih memanfaatkan yang ada nih karena kehimungan kayak itu. Bis sudah kesimpulan aja tuh sifat nafsiyah wujud artinya sifat nafsiyah yaitu hal yang wajib bagi zat selama zat bersifat wujud tiada dikarenakan dengan suatu karena
sudah ngisunya nyimpulannya aja lagi ayah becapatnya nyaman kita minggu kena ka atau bab harus mbah itu pulang arti sifat salbiyah yaitu tunang bulat nonggono di tengah, yaitu ibarat daripada menafikan barang yang tiada layak kepada Tuhan kita Jalla wa Azza adanya. Qadim lah. Tadi amun ada tuh orang bersorak Allah Ta'ala tuh diulah Allah Ta'ala tuh ba'awal, maka jawabannya di sini Allah Qadim kada ba'awal. Yang itu Allah Ta'ala tuh bisa juga mati, Allah Ta'ala tuh bisa juga, maka jawaban di sini bako Allah Ta'ala kekal. Ini nang menafikan artinya meniadakan pahaman-pahaman nang merusak, nang menghinakan, nang merendahkan Allah tuh di sini. Allah Ta'ala tuh duduk di aras sadang dahulu mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits. Allah kada kaya makhluk, Allah balainan, Allah kada bertempat, Allah kada bagarat, Allah kada kada tadi Bang jawabannya ada di sini yang 5 nih nak 5 nih. Mbah itu pulang Allah Ta'ala tahu lagi bisa jua uyuh sidin mau urus buhan kam ni nang penan kani uyuh Tuhan adang dahulu qiyamuhu ta'ala binafsih. Allah tuh kada bau uyuhan ayah Allah berdiri sorongan, Allah kada didiriakan, kada itu pernah uyuh Allah kada pernah. Mbah itu pulang yang terakhir Allah tuh perlu dengan malaikat, Allah perlu dengan kita, Allah perlu dengan babinian dan lakian supaya jadi anak lagi. Kada Allah wahdaniyat tunggal sidin kawas sorongonan bola tanpa pian. Kada perlu malaikat, kada perlu sebenarnya, kada perlu. Bapak kenapa ada Allah hendak tadi? Allah hendak ngaran barang Allah hendak, kudrat iradat Allah tuh berta'alluq kepada ma'dum dan kepada mawujud. Boleh ada, boleh kada, terserah. Kada nang kombatasi. Jaka orang pangarasan tuh amun kawa kenapa memakai? Oh kan kayak itu. Binian tah. Aku jar lakinya kawa padahal surangan cuma aku kan hendak hikam juga kayak itu nama. Mun kawa kenapa gara nyuruh-nyuruh kan kayak itu. Allah tuh mampu ba ulah-ulah, Allah mampu ba apa-apa tanpa pian. Ai mun mampu kenapa asal ngulah kami kan orang itu panggapan. Kan kayak itu binian panggapan. Tapi kan dipandirkan kisah Tuhan dewaninya menyorai wih 4 wan ini benerin nah. Mampu Allah dan itu yakin kita, tetapi Allah hendaknya Allah kayak ini, maka haragai sabab. Nah sabab inilah nang kita puji jua, nang kita syukuri jua, nang kita himungi jua, nang kita terima kasihi jua. Kayak itu tetanglah. Nah jadi seberataan hal ehwal nang nang apa tuh nang menampati atau apa bahasa Indonesia yuk menemui atau menimpa kepada Allah sesuatu nang kada layak, nang ini nang memakannya, nang sifat salbiyah nih nang membentasnya kada cocok. Amun ada orang bersuara Tuhan nih kada kuat, Tuhan kada kau apa-apa, oh hadang dulu, hadang. Kami ada senjatanya kan kayak kemudiannya di sini. Nah, sifat ma'ani artinya sifat ma'ani itu tiap-tiap sifat yang mewujud yang terdiri kepada zat, yang berdiri kepada zat yang mewujud, mewajibkan zat bersifat suatu hukum yaitu sifat mu'nawiyah zat adanya. Ngalih pian memahami bahasa orang bahari ini pian. Nah jadi sifat nang ma'ani ini ada 7 di sini. Nang banyak orang tuh buai paai nang apa tuh nang sasat ilmu pahlawan lah di sini nih di nang sifat 7 nih kudrat ya, kudrat Allah kada nang kau dah kau aja wujud iradah Allah kada nang kau aja bilanya aku hendak lawan ikam kada kau Tuhan Tuhan nang hendak oh jar ilmu Allah aja nang apa aja aku tahu aja diulahnya ilmu pahlawan neneh hayat kada pematian aja hayat hidup Allah napa kah orang bahari tuh
Ada aja nang kayak itu pian di bucu-bucu kampung manakah bebelejeran. Ada usaha ampihan nang kayak itu tuh boka julung lawan Tuhan nah bisa bilanya melihat napakah tuh kisah sidin. Kada ada kisah nang si banda nih tak. Boka belajar melihat kisah nang mentaaluki tadi. Paham ya? Paham benar sudah. Paham benar kada bahasa angkat paham benar lagi. Apabila dibukakan hijab niscaya dapat dilihat. Berataan tuh kayak irada, kodrat tuh jangannya dibuka hijab kita melihat. Barangnya tuh kayak apa? Kodrat, cuma kita nih kan tertutup. Makanya di dalam basar Allah, Allah melihat itu. Melihat iradatnya, melihat mendengar iradatnya, mendengar dan melihat. Nah, di sini kodrat, iradat, ilmu, hayat sama basar kalam itu berta'aluk atau berhubungan kepada zat. Arti berhubungan kepada zat ketika wujud Allah ada, ketika wujud Allah qadim, maka kudrat Allah pun qadim. Ketika wujud Allah qadim, iradah Allah pun qadim. Minta. Nah, nang qadim itu dita'alluki oleh apa? Oleh sifat sama dan basar tadi. Melihat, mendengar Tuhan. Tapi bihimat pian mau kena kapal pian bulik. Inya ini bulikin semalam, intinya semalam juga yang mulai wujud sampai mutakallimun. Kenapa? Itu keyakinan dan adab. Sedangkan ini merumusakan kisah nang anam aja. Nah, yang terakhir adalah sifat maknawiyah. Sifat maknawiyah itu adalah qadirun, adalah muridun, adalah alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Apa garang sifat itu? Sifat itu yaitu hal yang sabit bagi zat bersifat maknawiyah. Karena dengan sifat ma'ani maka jadilah keduanya itu berlazim-laziman. Nah, lazim-malzum. Jadi ini benda, ini wujudnya, ini sifatnya gitu. Nah, ini sifatnya, ini wujudnya. Wujud Allah, wujud asalnya kisahnya kayak ini. Allah tuh kudrat aja. Ya Allah, kudrat aja kita aja. Kudrat siapa nang kudrat kita tahu lagi nih. Kudrat kita aja. Atau di kampung tuh aja sugih aja. Siapa nang sugih kita deh. Begitu datanglah pembakal. Nah aja. Lalu bahasanya sugih pembakal sugih. Kayak itu modelnya kayak kita. Allah bersifat qadirun, yang kuasa. Nah, asalnya kan kudrat kuasa aja lah, sifat kudrat kuasa aja. Siapa yang kuasa? Harus tahu kita. Begitu Allah aja qadirun, yang kalau bahasa orang Bahari kaunuhu qadirun, hal keadaan Allah yang kuasa. Berarti Allah ini kadang-kadang nang mengatasi karena halnya kuasa. Yang lain parai berarti. Kayak itu. Han habis itu kayak itu. Kada aku sambung sebelah. Kina aja minggu kena. Apa urus dan ini. Ayo pian paham kada paham dapat paham. Mudahan yang jelas kunci daripada seberatan sifat 20 adalah membujurakan pandangan kita supaya jangan ada selisih pandangan kita nih dengan orang-orang bahari itu aja. Orang bahari itu lawan Tuhan tuh kayak apa akhlaknya, kita hendak kayak itu juga. Itu kalau masalah keyakinan barataan kita tahu aja kayak ini keyakinan tuh. Nah, cuman adab dan akhlak yang kita ajarkan behimat supaya kita nih beradab, supaya kita nih berakhlak lawan Tuhan kita, agar kita berakhlak, agar kita beradab. Nah, disitulah menuntut nakai. Namun timbul datang surangan akhlak tuh bim sulabim cus kada mau bilanya kada dilatih. Ini latihan akhlak adab nih, contoh kayak ini. Kalau pian tuh hendak yakin Pak kada perlu latihan. Jepian aku yakin aja tuh rumah tuh bantu jepian. Pian nunjuk rumah orang tuh rumah tuh bantu jepian. Nang dihigani langsung yakin aja bantu. Padahal mendengar yang ini aja. Selesai lah kayak itu. Allah tuh kita bersifat kudrat. Yakin kita Allah kudrat, iya yakin langsung. Adab ini kada kawan nak bila kada dilatih. Adab kita lawan orang nang bersifat kudrat nih kayak apa?
Nah sudah, kalau misalnya malam itu masih dibuliki pulang kada lagi abah buliki. Adab kita lawan Allah nang bersifat kudratnya kayak di mapa neto nang dicari. Oh, nyaman aja tuh jadi datang ke sorangan kada kawan kayak kada kawa. Contoh kayak ini. Aku sering bercontohan lawan anak-anakku yang parak lah di rumah. Ujarku ikam tuh bisian pandangan seikung aja nang baik abah guru kami. Misal biar datang guru mulai mana itu nah. Kada ada merubah hati seorang lawan paguruan seorang. Karena nang datang nih para seseorang nang datang nih beelang bulik. Nya kada menanggung seorang. Nang ada tungguan nginang membimbing seorang. Pikiran seorang kan kayak itu nih. Lalu baik kurang takzimnya lawan orang tah. Itu kurang. Kan ada kisah nang kisah orang Bahari yang waktu itu ada orang datang kayak gurunya, saya datang mencium tangan gurunya, gurunya mencium juga, itu bependeran. Bulik orang tuh. Lalu ada seekor ngebetakon, siapa bah tadi ya? Itu Nabi Khidir jadi. Mendengar Nabi Khidir selesai bonai kan, traknya saya kan. Selesai kong. Jadi sini apa nyawa kada menyesai? Nabi Khidir ja kamari cium tangan pian, di masa menyesai Nabi Khidir nya. Bebuhannya menyesai Nabi Khidirnya hilang kan. Kada kira buahnya Nabi Khidir itu model kayak tukang beca tuh, kalau ada terus berjalan hilang dah sini. Jauh om paguruan tertinggalkan. Ada seikung tadi mengikuti paguruannya aja bang. Nah mudinya kayak itu ngalih kita apa tuh merubah hati kita hendak takzim lawan orang, hendak menciumi tangan orang ketika masih ada wujud paguruan seorang. Karena pikirannya ini nang datang mbah datang sekali ceramah pakak bulikinya ada paguruan seorang ini membimbing sorohani seorang siang hari siang malam nyata kada malah kan seorang mudinya kayak itu. Nah beadab lawan orang nih, kayak harus latihan. Hei, cium tangan sidin, cium. Mua barat bener tuh mulaan tuh. Kami pangbuluak di pondok pak ayah itu. Ngaran guring makan di rumah abah aja lo gawian. Datang tamu, jangan tamu nang ibaratakan tuh nang pun pejabat, nang bulang aja tangguin. Kami tetap kada tak gantaran paguruan sorong. Siang hari siang malam guru sorong nang membimbing. Lain nang datang tuh sekali sama setawa mbah datang blik lalu kada kawa melatih hati kayak itu juga kita lawan Tuhan. Kita yakin aja nang datang tuh wali, yakin mana kita nang datang tuh wali, kita yakin, tetapi hendak beadab sebagaimana kita beadab lawan paguruan kita kada kawa bae. Kemudian kayak itu kami waktu itu setelah dididik bimat akhirnya alhamdulillah paguruan luar biasa. Kayak itu jualan Tuhan, kita yakin aja Allah ini kudrat, tapi beadabnya hati kita kepada Allah yang bersifat kudrat nih kayak apa? Apakah dengan keyakinan itu cukup? Asal kita yakin Tuhan kudrat cukup? Kada, kayak kada. Kalau sehebar kita yakin dengan Allah kudrat, kelar kisahnya. Harat iblis lebih jauh ma'rifat kepada kita daripada kita. Disumpahi Tuhan gara-gara kada beadab pun. Gara-gara kada ada akhlaknya lawan Tuhan, disuruh Tuhan sujud lawan Nabi Adam kada hakun. Gara-gara terlalu fanatik kan gitu modelnya. Perintah Allah kada cuma disuruh hormat lawan orang. Inya terlalu pinandu lawan Allah aja yang modelnya tuh. Akhirnya siapapun lain pada orang, parai. Lain pada Allah parai. Modelnya kayak itu. Padahal inya kada sadar perintah Allah ini adalah adab dan akhlak kita menuruti. Inggih. Ayo besembalit nyawa aja sedih. Besembalit kita sidin nang hendak. Ayo bercabur ke sumur, bercabur kita sidin nang hendak. Itu adab tuh bukan aja keyakinan nang kita hendak di batang tubuh kita, bawalah berjalan di keseharian kita adab dan akhlak. Insyaallah hidup barakah. Terakhir sebagaimana bahasa di awal tadi, kada ada kisah melainkan kisah Allah. Alam kada kau berkisah, alam kada kau berkisah. Nang kau berkisah hanya nang menta'alluki atau nang menghubungi akan alam tadi. Lah ingat, jadi nang pian ingatakan tuh kisah ta'alluqnya itu, kisah nang menghubungi tadi siapa? Allah. Berarti kisah Allah nih, hebat Allah, kisah eloknya Allah,
kisah kuasanya Allah, kisah sempurnanya Allah. Allah tuh siapa bah? Allah tuh orang nang kada berhajat dengan sesuatu, tetapi dia selalu mengurus hajat-hajat kita. Dia nang mengabulkan hajat-hajat kita, dia nang membantu, dia nang menyayangi, dia nang maulah, dia nang maharagu akan kita. Itu Allah. Allah tuh siapa bah? Allah tuh nama yang bernama Zat, ngarannya Allah. Sifatnya nang kita gawi, nang itu nang elok nakai, nang itu nang kuat nakai, nang itu nang hebat tungai. Nang hari-hari kita dandani, nang hari-hari kita lelek, nang hari-hari kita tilik, nang hari-hari kita jinguk, ya neto. Jangan lagi dah tajinguk nang lain. Begamatan aja hati nih, pian merasa kada seminggu nih capat benar. Merasa kada ketipik seminggu. Bapak cul salawar aja belum seminggu sudah. Ayo, capat benar seminggu nih. Artinya kan kiamat parak. Capat juga. Capat benar. Asa hanyar benar melihat mobil piannya ada pulang. Ada bahari pian lambat rasanya nih. Wah ini serasa capat bener nah bajuran. Ulun tulak tulak lah sore. Sanja subuh tulak pulang. Maju lajunya kayak ini. Main seminggu. Ada nggak sempat mutolaah? Apa-apakah digawi? Nah habis itu sudahlah. Jadi nang ke-8 tuh adalah kesimpulan dari 620 tadi. Yang 9 kena insyaallah minggu kena bila abah panjang umur sehat badan. Kita membahas masalah adapunnya yang harus pada Allah Ta'ala maka adalah yaitu satu jua, yaitu fi'il kulli mumkinin, fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Itu yang kita bahas, fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Kalau membuat akan segala yang mungkin atau meninggalkan dia. Itu kita membahas kena kayak apa proses pembahasannya insyaallah malam Sabtu kena. InsyaAllah bilanya kada aral melintang isuk hendak berjalan ke Arab kah dulu nih 4 kah kami ke pelihara isuk ya ada undangan udah guru barak lah pian jigen menghadiri membakal aja abah esok ada kegiatan. Enggih minta reda doakan abah sekeluargaan diampuni Allah dosa dan kesalahan, sehat panjang umur, kawa terus mengawani pian membimbing kita berataan. Mudahan Allah sayangi kita berataan, terutama anak-anakku, keluargaku berataan dan pian-pian yang hadir rutin ke sini. Mudahan kadada mati kecuali bermimpi lawan Nabi dulu. Entar reda berataan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina dzikir mana? أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم
سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم من رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم اجعل وأوصل واهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من الخيرات بفضلك إلى روح المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحابة والقرابة والتابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقالدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين وسادة الصوفية المحققين وأولياء الكون أجمعين وثواب مثل ثواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك إلى روح من كان ذي القراءة هنا باسمه يتلون القرآن من أجله ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحكم علينا أجمعين خصوصا إلى روح جدنا شيخ محمد رشيد بن عبد الله البنجري وإلى روح شيخ عبد الله وإلى روح وإلى روح شيخ شروان عبد الباقل وإلى روح الحبيب أحمد بن محمد المحضر صاحب خيره وإلى روح جدي شيخ عبد الصمد بن وإلى روح أبويا الحبيب حسن مهروف وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.